Hai ripengrang, ia minggipin video-na na·simang sakantiko rimchaksoa, aro anga ka·donga na·songni koborrang namtokenggen. Da·alni topic-ara maikai subscriber-rangko hide ka·genchim iani gimin ong·gen. Ia hide ka·anichi nang·ni video-rangna views-rang baregen aro subscriber-ba baregen. Uni gimin an·ching Chrome browser sakantin donga, Chrome browser-ko open ka·bo maikai hide ka·genchim. A·bachengna matchotana kingking nibo, unode chu·gimik video-ko nibo skip ka·panabe, unosa ma·sina gita man·gen. Chrome browser-ko open ka·bo. Chrome browser-ko open ka·ani ja·mano iano YouTube nimna search ka·bo, YouTube. YouTube ne. YouTube. Ia kosako three dot dake nikenga, ino click ka·bo. Click ka·ani ja·mano iano desktop site nikengaba mo, ia na·song nikenga. Desktop site iano click ka·bo. Right ka·atbo, right ong·aigenok. Right ong·aha. Ja·manode nike ong·gen. Na·song ia kosako anga on·si zoom ka·e mesokatgen. Iano na·song sign in ka·kujagenchim ong·ode sign in ka·na gita nanggen ne iano. Na·a sign in ka·ahaode nang·ni logo iano ong·katgen. Sign in ka·ani ja·mano nang·ni logo ong·katgen. Ba ka·ahaode ong·katgen. Diba sign in ka·kujagenchim ong·ode na·a gital ong·genchim ong·ode ino nang·ni logo mesokjawa, sign in-ko mesokgen, ino na·a sign in ka·e ra·bo. Uni ja·mano ino click ka·bo nang·ni logo. Click ka·ani ja·mano indake enter ong·gen, uni ja·manode ia Creator Studio nikengaba mo, ino click ka·bo. Click ka·ani ja·mano, Creator Studio click ka·ani ja·mano. Iano anga zoom ka·e mesokatgen. Iano na·a nikenga channel mo. Ia channel-o click ka·bo, channel. Channel-o click ka·ani ja·mano nike enter ong·gen. Iano anga zoom ka·e mesokatgen. Ia na·song advance nikengaba mo, advance. Ia advance-ko nikenga. Iano click ka·na gita nanggen ia advance-o. Click ka·bo. Click ka·ani ja·mano indake enter ong·gen. Uni ja·manode mamungkoba dakna gita nangjaojok, scroll ka·ebojok ka·maona nike. Scroll ka·ebojok, iano na·song nikenga, anga zoom ka·e on·si mesokatgen ia. Subscriber counts mo, subscriber counts. Anga ia somoiode subscriber-ko hide ka·kuja. Uni gimin show ka·ani gimin iano display the number of the people subscribe to my channel. Iano tick mark on·ako nikenga na·song mo, ia gisim gisim dake iano tick mark on·ako nikenga. Do not display the number of people subscribe to my channel mo. Mesokjana gitade iako dakna gita nanggen. Do not display the number of people subscribe to my channel. Iano tick mark ka·na gita nanggen ne. Iano tick mark ka·bo, na·a subscriber-ko hide ka·na am·genchim ong·ode. Iano tick mark dakbo. Ia ong·aijok mo. Tick mark ong·jok. Dode mamungba kam dongjajok. Mangmang na·a save ka·na gita nangaigenok ne, save. Ia na·song nikenga ia save. Iano sikde betaibojok save ong·aigenok. Iano sikde betaibojok save ong·aigenok. Iano ne save-o. Anga save ka·ataigenok. Save ong·aigenok ne. Save ong·aijok. On·tisa ja·manode hide ong·aigenok. Uni gimin anga ka·donga na·simang sakantin ma·sigenok. Maiba ma·sigijani donggenchim ong·ode comments ka·bo. Sing·atna gita man·gen. Aro like ka·na gualnabe ripengrang, aro na·a gital ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe aro continue dake nakatgen ukoba sikdepo, jeakode angni gital video upload ka·on notification-ko man·sona gita. Uni gimin mitela, bye bye ripengrang.